Amen. Ayaw na mag-iyok na. Aron dili. Sunod si Bebet, kang Auntie Juna. Sunod kang Insiani. Per family na mga iso na household, si Angel. Angel. Atong liar. Dayon, kang Ate Joy. Angela, ako si Nanos, ako si Mama Amo. Sunod, si Auntie Gemma. Wow. Dayon, si Auntie Alma. Spaghetti na kita, Abi na ko wala ko yung matuntong. Si Auntie Elsie. Auntie Elsie lang magdawat kay naibata ni Ate Chuna. Dayon, si Ninin. Dayon, Tia Bugbog. Dayon, si Dindin. Hindi? Geraldine. Okay. Dayon, si Auntie Rita. Dayon, si Apostol Boy Boy. Boy, ikaw lang boy. Na si Wing Boy. Na si Ay, mata. Si Lenny Jean, kay paspas ni mo tindog. Ali, Len, ikaw dawat sa inyo, Ali. Ninyo ni Auntie Riay. Oh, imo. Wala mo, ikaw. Wala pa. Boy Boy. Si Boy Boy. Ila ni Wing. Dayon, si Auntie Rita. Si Lenny Jean. Si Banban. Isod po. Ito ka nanay lang. Dayon, ama to si Ate Chan. Ali Ate Chan.